Ma üles tohin tulla. Milleks? Kati ei taha, et see tuleks. Ma saan nüüd aidata. Millega? Building days. The first 3 weeks is all about horseshit and no ponies. You make all your money in the last 3 weeks, okay? Everybody buys. No minu jumal, teie figuur, teie juuks, and mon dieu, c'est bon. C'est parfait. Magnifique. Yeah, ma õppisin Pariisis. Aga lihtsalt, kui ma näen täiuslikku ilu, siis te olete nagu Egiptuse vaarao tütar. Keskese vous pardon, madame. See tähendab, ma vabandan. Palun vabandust. Ma arvan, et see, kes nende silmad välja torkas, uskus, et silma võrk kestale jäädvustub pilt, mida ta viimasena näeb. Afganistanis uskusid seda päris paljud. Siia maani usuvad. Võta, Venjamin, kus sa tead, et nendel naistel olid silmad välja torgatud? Ajalehes ei olnud sellest mitte sõnagi juttu. Скорость радости. Эта цензура вызывает у меня алкогольный протест. Выпьем за отмену цензуры. Друзья, выпьем за этих парней. Придется еще за одной посылай, пока магазин не закрыт. 26 секунды. Кис курат рэки дал у вас? Калакас, поис. 10 vumpa. Just nii, härra leitnant. Üksus on nii tugev, kui selle kõige nõrgem lüli. Mida see tähendab, Lepp? 10 tehtud, härra leitnant. Lugemine algab ühest. Just nii, härra leitnant. 1. Lepp, Adriinu! 3. Tumm oled või? 4. 5. 6. Nõrk üksus oleme. Täpselt! Nõrk üksus tuleb treenida tugevaks. Ibrid, jõle! Jõle, jõle, jõle!